Gari katevar abang kechokche pen ajok penang an atum apran kedam nang aphai dopiklo. Lason thakthaksi kedamtang Matijong niphai 23 arni anerlo porphai 2 ra achitim apor malom Bokolia Police Station keparlo All Saint School adung along Bolero pen Swift agari ahiring tangrak pen kachetong. Bangso gari kachetong ahut kopai keme parpik ajok apran kedam nang avelang. Lapen Bolero along kachethap atum angbong inut abangphu abang areng ahu sonanglo. Laso ajok tongsekot pen Bokolia se kachelang ahem along an pondetlo. Bangso kachingkoi alam Bokolia Police Station atum arjulongsi tongsekot pen adung an palidunsi police atum pensi cheparideng ponlo. Bolero along abangke Center Dulal Hanse rong atum puta ajahak atum pen pachini pon. Bonta Swift katevar abangke kekajui ajok birta ketokbom apor ahut anke pangthek ponlonglelang. Penang an kethekdunlong atum pen kepachini pon ateng ke laso kachingkoi longpop lake Swift katevar abang kechokchedet ajoksi chetong longpoplo. Athe Swift abang Diphu pen kevangbom abang menmen tovar along kepasangkok ajok pu center pen kevangbom mate pangri pangdon along kachetongdunji atum abang khang un-edetlo puta pachini pon. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.